ទៀតនឹងហើយសាដើមបន្តិចព្រោះចាប់ផ្ដើមថ្មីគឺនិយាយអំពីគុណរបស់អលោភៈអតុសៈអមោហៈផ្ដើមនឹងផ្ដើមត្រង់ចំណុចដែលថាដើម្បីសេចក្តីសុខចិត្តគឺលះបង់នៅហេតុនៃសេចក្តីទុកអញ្ចឹងការលះបង់ហេតុនៃសេចក្តីទុកនឹងក្នុងពេលនេះសំដែងអំពីអលោភៈ นั่นแลบังในสิกะไดตกเอ้คือตกปรปรัตปราศจากสัตว์นั้นสังฆาได้จะที่สลัญจะที่ปิงจัดจังโดยเจ้าโลกอบาสสะมาชอยได้บ้านใจทานទៅអញ្ចឹងយើងដែលបានអប់រំចម្រើននៅអលោភៈមកគឺគោរពអ្នកមានគុណជាលោកឪពុកតបស្នងសងគុណ ដោយអំណាចនៃអលោភៈហ្នឹងអញ្ចឹងគឺមានកតញ្ញូតាធម៌ដល់ទៅពេលគាត់ចែកខានទៅក៏បានដឹងថាជាធម្មតានៃជីវិតហ្នឹងតែមានការនិរះប្រត់ប្រាសជាធម្មតាហើយបច្ចុប្បន្នពេទ្យ 3387ឆ្នាំមុនម្លេះឥឡូវមកដល់សពថ្ងៃនេះហើយនៅដល់ទៅជាង87ទៀតអាហ្នឹងដល់ទៅយើងមានអលោភៈអញ្ចឹងយើងមិនមាននៅសេចក្តីទុកព្រោះប្រត់ប្រាសចាក់សត្វនឹងសង្ខារដែលជាទីស្រឡាញ់ទេតែយើងចម្រើនទៅដល់បំទសលយើងធ្វើតេកិណាទានអញ្ចឹងយើងឧទ្ទិសបំជូនទៅគាត់ទៀត យ៉ាងប្រកាយយំសោកអីហ្នឹងវាអត់ប្រយោជន៍ទេព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងហើយវាជាទុកវាជាទុកវាបាបដោយអំណាចនៃទោមនស្សនឹងទៅទៀតអាហ្នឹងជាអកុសលណាទៀនទោមនស្សហ្នឹងនឹងអត់មានប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនឯងហើយអត់មានប្រយោជន៍ដល់អ្នកដទៃទៀតហ្នឹងអាហ្នឹងគ្រាន់តែបញ្ចេញសេចក្តីបន្តិចទៅខាងដើមនៃចំហៀងខ្សែអតិទីនេះហើយអតោសៈ នាំឲ្យមិនមាននៅសេចក្តីទុកព្រោះបាថ្នារបស់ណាហើយមិនបានរបស់នោះចឹងហើយមួយទៀតមកពួកទៀតអលោភៈបរិបៈនឹងបន្តើគឺមច្ឆរិយៈសេចក្តីកំណាញ់អតោសៈបរិបៈនឹងបន្តើគឺការត្រុសសិលអមោហៈបរិបៈនឹងបន្តើគឺការមិនចម្រើននៅកុសលមិនភាវនាភាវនាគឺការចម្រើននៃកុសលធម៌ហ្នឹងហើយមកពួកទៀតទី3អលោភៈណាទៀតគឺជាហេតុនៃការឲ្យទានអតោសៈជាហេតុនៃការរសាសិល អមោហៈជាហេតុនៃភេវនាហ្នឹងពួកទី4និយាយអំពីការកាន់យកអលោភៈកាន់យកអត់ច្រើនទេអតោសៈកាន់យកមិនស្ទើរហ្នឹងមិនតិចស្ទើរឬថាមិនតិចតួចមិនខ្វះកន្លះហ្នឹងមិនច្បិចច្បើម นั่นคือการยกเป็นเล่งด้อยมัตตเพียบด้วยการรับอ่านด้วยการสลัญรับอ่านจิตมิตรหรือก็ท่าสลัญจะด้อยอำนาจในคุณธรรมคืออโตสะนั่งให้อโมหะคือจะการกรรมยกมันวิปริตจิมพัวไว้ไว้ต่างอ้อนั่งไอ้จำในปุติ 5 คือนิยายอินทรีย์ประกาศอโลภะ អលោភៈប្រកាសទោសរបស់ខ្លួននឹងពីព្រោះលោភៈនាំឲ្យមិនប្រកាសទោសខ្លួនឯងទេនឹងដល់ទៅអញ្ចឹងវាច្រើនតែប្រកាសទោសអ្នកដទៃទៅវិញណានឹងគេខុសតិចខុសតូចអីនឹងខ្សែផ្សំតែកំណត់ខ្លួនឯងអីអញ្ចឹងទៅប្រហែលខ្លះអីខ្លះទៅនិយាយអំពីទោសរបស់អ្នកដទៃកំរតែបានដឹងអីបន្តិចហានឹង ខ្សឹបខ្សៀវប្រាប់គ្នាហើយដល់តែមែនទេទៅសុបាយនឹងនិយាយពីទោសអ្នកតន្ត្រីនោះទៅទៀតហាក់ដូចជាខ្លួនឯងមិនដែលខុសសោះអញ្ចឹងហ្នឹងអាហ្នឹងវាជារឿងលោភៈណាហ្នឹងណាទេជាប់ជំពាក់នឹងខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅជាមួយគ្នានឹងទឹកខែកជាមួយគ្នានឹងមានអ្នកហ្នឹងប៉ុន្តែខ្លួនឯងអត់ប្រកាសទោសខ្លួនឯងទេណាអត់ទេអត់សំដែងចេញទេ
năng hốt đó từ bập bị chết nó tiền đăng tháp ra chết hay bàn tay ắt prom sắp tới tê năng nơi từ liệt băng ruột ruộng trai chơi vò từ tu ca cờ rục bồi chia pin nẹt từ tê từ tu phải chạy buồn nô tổ khăng na tiền năng hay giờ bỏ đi phô tiền bỏ đi phô năng cứ đòi cả lui men lui cho bao tiền dựa tiết lui cho bao nẹt men sai tiết nữa ai miền tổ của bản nào tới đến lui cho bọn nẹt miền sờ dân cật mới về tùy cái này ông pí phơi tem cho mùi nẹt miền sờ chẳng anh đang mong pí đường lột khẽ nó đến ai tam bết tới dân hạ đôi chợ thả sầm đầy tổ tới kệ đằng thân mình đó về tam bết cứ chưa có sao là thua mùi là o nè tầm đành tôi nấy pro chia cổ so tiền chia sạch chạ nặng chẳng thấy rui thoát bị tôi đôi chị ca chập chào vô mà chập tôi chẳng à còn một hôm nó về đôi chị chào chẳng nặng thấy bật trời à bật ra chật ấy thấy có sập từ ấy sập bài chật à mà bật nơi chia ba sợ ấy chẳng có thôi tên là xa xa pram xa cầm bay ấy chẳng đất sợ bài chật dù tức sợ bài căn để mên tên ai nó khứng và anh xa ngom nơi tất bò rì phô bà chạy buôn lùi cho bò nẹ mên sớm nâng nở ruộng bò bà nà đó thế nâng chẳng đăng luôn toàn bàn màu nhớ sợ bài chật ạ cơ nế nâng về chẳng rương nâng về rương là o tờ vinh thế bần tá đau dầm nạc nây lô khẽ nè chẳng lẹ liêm nơi cùng học bọc luôn ấy mình chọn ở nhà na đăng ấy bên nhà na đăng vinh này dây bị tô phải bọc luôn và cát tô phải bọc luôn mới shop nhà nâng sừng thà từ cặp các ba từ sừng lập từ biệt biên kề từ tiền như chăng ạ nhà na đề và cát tô phải bọc luôn nâng tây tam tết lõ đến nâng Obama tham liên nhà na muối và cát tô phải bọc luôn nâng ban đăng chân tới kề ai đăng chân tới nơi ban tới sắp tới anh đang vui tới bạn đang ngủ lọ mềm tên bà cầm mao tiền chân nữa rồi ơi anh rồi nắng từ phần mau sờ rộp máu ạ lột khẽ tiền và cả tô luôn ảnh đó tới ạ tô sạ và cả ấy ạ tô sạ và cả ấy ạ tô sạ mới sạ cất tịnh mới thằng ốc này tiền ạ tô sạ và cả ấy bộ ạ lô phê và cá tô luôn ảnh đó từ ạ tô sắc và cá ấy và cá côn nẹt đất tây nằm trời bằng không mùi chẳng nâng đẹp tươi mẹ chẳng á từ cá na dương miên ạ tô sắc dương về miên cách tăng như ta thua và gọp chuyện mùi dây chẳng đó từ chẳng cứ và cá côn nẹt đất tây ấy đôi côn bảo sợi ấy chẳng á nàng tại cao nam mình to chết mình khăn mình cao nâng mệt đa bệnh đa thế nức rồi lực hơi côn mệt đa bệnh đa đây chân chân bay bom non thai ra xa tăng bị po rốt đau từ và sốt chạm tới ban miền chỉ vật ruột nơi đây xa mệt đa bệnh đa đây chân tới nức hơi côn mệt đa bệnh đa ấy lâu nâng cứ cầm phong theo bậc ca côn nè miền côn nè nâng bậc ca côn này nâng cứ chỉ ca sầm đay ở khơi thành nẹt miền côn đấy đầm co sập bôi chia cơ sang cả tiền tiệc thì na tiền buôn pram ngay rồi hốt mà thuê nơi bị thi ở la rất chẳng hay sập ấy nó cứ bật cát côn nẹt miền côn này đòi cả tăng nhiều ta khua nó về bật bật tới nông ác tổ sạ cứ ca mình cao khơi nhớ khơi côn không đừng mai đừng ai vậy đại khơi nhé khơi khơi côn không đừng mệt đà bị đà thế nè ấy đòi tự khấn và cả quân được và cả tốt ơi mày nhom nâng ắt sờ lạnh nhom mê sờ lạnh tệ sờ lạnh tệ à cặp bư dân tệ lùm yên ấy chơi cho khơi nè nâng và cả tốt rồi bây giờ pro khấn đấy khấn nâng thôi ấy mình ban đôi chết xong prạ xong ấy mình ban ấy chân tệ ấy đòi chân tới với, lúc cùng bắt quân được và cọt lục bẩm bát côn được bao miệt đa đầy đa tiền nằng nằng mau bị tô sạ tiền nè nằng sân khai bẩn nằng cho nhật nhóm sài pro cho tới bị cha rồi ná chia bớt còn để bình chia tham
tôi xác mình bà các quân nhẹ đợt tây ế nâng ạc bà các hê mình để bồ tốt cao tốt nhẹ đợt tây nâng đây đó từ ạ tôi xác bà các quân quân nhẹ đợt tây mình tích tui ấy cả đôi mình chăm bạch đó từ miệt đa bạch đa thế thì cứ bà các quân xâm đánh quân nhẹ đợt tây nâng đời chẳng tới về rất đẹp ban lõa thì anh chia mùng quê đỏ đâm đến nằng ban ấy bị nẹt đất tây tịch tuổi nắng ắt miền sông thay mê mau bị đăng côn nẹt đất tây đời tập ban đăng côn chẳng tới cứ cơ rụp côn nẹt đất tây khai khai như là anh chết sập rụp chẳng o nằng ban tự tu côn còn đang nói chỉ ca rụp còn ai sợ bài bình chết hơi o côn hơi nằng chẳng còn đang phơi cái chỗ chết ao từ tiên nữa cái thảo cọt nó che đằng côn nó anh ao anh tịnh tuổi sao đằng côn anh ơi nằng tập kệ tập anh chẳng có choang ao cho tiệt rồi đấy đòi từ nẹ đây mình che đằng côn ao hơi nó ọt miền đây che nực rồi lực côn tọp son son mọc thả mình son ấy tới con để thả ao kê sợ bài chết cầm ao kê lồng ba nằng luôn ai ấy nhớ nhá ọt đây ban chỉ ban ao hay mấy cột này được chặt để lấy xong thay mà đời nằng đòi từ xong thay lực đấy kể lên chọn ao à lực muốn ắt xong mấy cái nát cái ao đấy đòi từ mà xong lực đấy kể lên chọn ao à đứng chặt mình nuôi dân tham ở đa sầm anh nhá nằng vía lên tại bệ bà ông bồ tát sát ấy chẳng thế tiền để vợ ông co sang tiền là ba đồng mì thì thầm bố ta đòi côn nâng chẳng nâng dân trời kriếp cả lại nâng tên dân ruột nơi nông chì vịt cứ trời chê đăng chết nẹ đợt tê chê dù chết nê tờ vinh tờ mau nâng dân thì mình tỏ tới ạ mô hạ phật cả ấy ạ mô hạ phật cả ấy đăng nè đăng thêm đăng thêm mình nghe tha trời ấy. Nào nhé chết trời đã chết trời đã nè bậc ca tu bỏ sang khả năng chết trời đã để trời ở cho mình tên ạ mô hạ cứ bỏ ca xích cái đây bật nè lấy sang khả là thua năng an hay xích cái đây bật này sang khá cứ cái đây bật dạng ná có bật cá nơi sẽ cái đây bật nục vì bữa màu hạ sẽ cái đây bật bài tới chế bật cá ca mình bật từ mình nằng chẳng ai ca mình bật miệng đấy nè đôi chỉ tiền sang khá tiền bật đấy bánh tại bật cá thảo tiền bật chẳng nó màu hạ ấy sang kha là thua nâng anh sọc bịch đấy à tiếp rồi sang kha là thua mình tiêm dịch tục bắn được bạc là sọc bịch ta tu luôn rồi bọc luôn bịch nâng màu hạ nâng được bạc hành trường ấy đòi từ mình tiêm dịch tục chi ta nâng từ chi bạc ca tha ế admin tiêm này admin chia tục ấy ắt men chia anatta ấy thế bà anatta men luôn nưng về chia nà na từ bên về chia là ba nà na anh chẳng đó nữa anh nó cứ tập hết lấy màu hạ nhưng và cả hà vây để mình bứt hà bứt hà vây để bứt từ chia mình bứt từ bên anh nằm chấm này hạ màu hạ cứ bàn đăng từ tam sẽ đầy bứt dạng mấy đầy thà bứt dạng mấy đầy mình bứt cái này đôi chỉ mũi cái này đang sang kha mình tiêm chỉ tục chỉ là tà bất cứ bậc ca tam sẽ đầy bất nếp bên chỉ vào đâu mà sóc cứ bậc ca chỉ vào đâu mà sóc nền chẳng nghe vậy đây mình bất sang kha rồi thua tiêm chỉ sóc chỉ tu luôn nó cứ ắt bất đấy từ bậc ca thả nó ắt bất đấy cái này nằng ấy đó bên đây thả ô bên bên chỉ tục miền ấy sóc ấy nó ắt bất đấy từ bậc ca thả đây thả này bên chỉ tục nó cứ mình bất đấy đây bất cứ bên bên chỉ vào đâu mà sóc nó cứ ạ mô hạ bậc ca hành chân tiền nằng chẳng cứ pram nâng nhầm cả năng hiểm ba tầm đây thì quân được bỏ ạ lô phe ạ tổ sa ạ mô hạ
ឥឡូវនៅពេលវេលាបានឥឡូវរៀបរាប់ពីខាងដើមសិនខាងចុងហ្នឹងក៏គួងយើងអាចសម្រួលទៅបានហើយបើថាសម្ដែងមិនអស់ហ្នឹងនិយាយអំពីតេកតួងនឹងបុព្វហេតុណាអត្តសាលនីទៀតសម្ដែងពីរឿងបុព្វហេតុបុព្វហេតុហ្នឹងគឺសម្ដៅយកអំពើកម្មដែលយើងបានធ្វើពីជាតិមុនមកកម្មណាមួយដែលនាំឲ្យយើងប្រតិសន្ធិក្នុងជាតិនេះ ព្រោះកម្មមើលផ្សែនលៀនចោតកម្មរាប់មិនអស់ទេដែលយើងបានធ្វើណាប៉ុន្តែកម្មឯណានេះមួយដែលនាំឲ្យប្រតិសន្ធិអានឹងវាជាឧបនិស្សយបច្ច័យខ្លាំងណាស់ទាក់ទងនឹងប្រតិសន្ធិហ្នឹងណានឹងនិយាយអំពីរឿងបុណ្យទេហោថាបុណ្យហ្នឹងដែលយើងធ្វើទៅណាធ្វើទានដល់សាសិលអីក៏ដោយស្ដាប់ធម៌អីក៏ដោយគ្រប់មេត្តាបិតាអីក៏ដោយ គឺមានអលោភៈមានអតោសៈមានអមោហៈហើយយល់ទេហ្នឹងមានហើយហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែនិយាយពីអលោភៈអតោសៈនិងអមោហៈនេះគឺអលោភៈហ្នឹងមានតិចតួចអលោភៈមិនលោភហ្នឹងមានតិចតួចក្នុងបំណងប៉ុន្តែអតោសៈខ្លាំងអមោហៈខ្លាំង ហើយសួរតើចុះអលោភៈហ្នឹងមិនលោភហ្នឹងវាតិចតួចក្នុងការធ្វើបុណ្យហ្នឹងមិនបានវាតិចតួចអលោភៈហ្នឹងថាមកអំពីនៅពេលដែលធ្វើបុណ្យហ្នឹងវាមានលោភៈច្រើនណាស់លោភៈជាអកុសលមិនមែនបុណ្យទេណាប៉ុន្តែវាកាត់ពេលស្ដាប់ឲ្យយល់ណាវាកាត់ពេលនៃអលោភៈហ្នឹងម្ល៉េះដូចថាអលោភៈហ្នឹងវាត្រូវកើតឡើង 100 ក្នុងពេលវេលានឹងណាវាត្រូវកើតពេញគឺបាន100 ប៉ុន្តែក្នុងពេលវេលាដែលត្រូវអលោភៈបាន100ហ្នឹងលោភៈវាត្រូវកើតដល់20 30 50 60 5នៅសល់អលោភៈតែ5ឯងវាតិចតួចអញ្ចឹងណាហើយលោភៈវាកើតយ៉ាងម៉េចរៀបចំទីកន្លែងផ្ទះសម្បែងហ្នឹងចង់ឲ្យភៀវមកគេសរសើរតែផ្ទះអញស្អាតអាហ្នឹងលោភៈបាទឃើញណា ធ្វើទៀននឹងរៀបចំត្រៃចីវរឲ្យល្អរៀបចំស្អីស្អីនឹងដើម្បីឲ្យគេសរសើរហើយប្រកាសឲ្យខ្ញុំធ្វើទៀននឹងអស់បណ្ដេះបណ្ដេះនឹងដើម្បីចង់ឲ្យគេរាប់អានចង់ឲ្យគេអួតចិត្តទៅលោភៈលោភៈច្រើនណាស់ក្នុងមួយរឿងធ្វើបុណ្យនឹងវាកាត់ទៀននឹងវាកាត់នៅពេលលោភៈកើតឡើងពេលនឹងជាអកុសលហើយលោភៈអីទៀតខ្ញុំធ្វើបុណ្យនេះសូមឲ្យខ្ញុំនឹងឯងអនាគតជាតិបានធ្វើជា សិទ្ធិបុត្របានធ្វើជាពរិយជាបុត្រធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹងឯងមានរូបស្អាតក៏ណាចិត្តទៅលោភៈកើតឡើងនៅក្នុងពេលបុត្រនឹងវាជាប់ដោយសេចក្តីប្រាថ្នាយល់ទេអញ្ចឹងណាលោភៈច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងណាហើយមិនមែនតែលោភៈទៅក្នុងរឿងអីផ្សេងទេអាលោភៈដែលកើតឡើងក្នុងចិត្តក៏ដោយរាគៈឃើញអានិស្អាតឃើញអានោះល្អអានឹងក៏តែលោភៈដែរវាកើតលោភៈច្រើនមែនទែនយល់ទេបងណា នឹងលោភៈច្រើនមែនទែនហ្នឹងអញ្ចឹងហើយធ្វើកឋិនធ្វើអីពេលសូត្រមន្តអីហ្នឹងអត់មានស្លៀកខ្មៅពាក់សសម្រួមអីទេណាមានប្រមាណបញ្ចេញទាំងអស់ភ្លឺស្អេកស្កាស់ពេញខ្លួនហ្នឹងសិតតែស្អីដឹងហើយភ្លឺភ្លឺណោះហ្នឹងអញ្ចឹងហើយដល់តែអញ្ចឹងទៅមិនថាម្ចាស់បុណ្យមិនថាភ្ញៀវទៅទេសម្លឹងមើលគ្នាសម្លឹងមើលម៉ូតមើលម៉ាក់គេនឹងវាមិនអីនឹងវាមិនសិតទៅលោភៈទាំងអស់ អញ្ចឹងទៅដល់ទៅពេលនឹងលោភៈវាច្រើនអញ្ចឹងនៅសល់អលោភៈដែរទីទេក្នុងបុណ្យហ្នឹងប៉ុន្តែអតោសៈច្រើនមិនខឹងមិនក្រោតអីទេណាហើយអមោហៈក៏មានដែរនៅក្នុងពេលហ្នឹងដោយសារបានស្ដាប់ព្រះធម៌ហើយបានស្ដាប់ព្រះធម៌ទៅស្រាប់តែពេលស្ដាប់ហ្នឹងកើតបញ្ញាខ្លាំងហ្មងយល់ដឹងក្នុងរឿងអីមួយផ្សេងៗអញ្ចឹងទៅវាតិចតែអលោភៈឯងហ្នឹងដល់អញ្ចឹងទៅអំពើកម្មហ្នឹង នាំឲ្យបដិសន្ធិដល់ទៅនាំឲ្យបដិសន្ធិវិបាកក៏បដិសន្ធិនឹងវិបាករបស់កម្មនឹងណាយល់ទេវិបាករបស់កម្មនឹងដែលកើតឡើងនឹងគឺជាវិបាកដែលមានអលោភៈតិចណា
bàn tay ạ tô xạ chân ạ mô hạ chân nàng ạ mô hạ chân vừa bỏ quên lưng chân nàng nông ca để tư thơ bọn nâng cư chân đăng đăng miên bảy nhá đăng thả bọc ni cua bọc ni mình cua sẽ đập phô dô cho chất nàng cư thả bảy nhá ca ớt nông dịa bê bình tích bình túi có chân rư có sử xâm ô bạc này xay ni ca chê đăng thlập sẽ đập phô bì môn nói chân cư đòi tờ bê nông bọn của sao nó ngầm bơ cam nâng miến ạ tô xạ chân ạ mô hạ chân bần tay ạ lô phía tích đoàn chẳng tư vị bạc của bà đệ xuân thị nâng ạ cư miến ạ lô phía tích vị bạc với tờ tam cam nâng đấy nâng đó từ chẳng ấy vì chị ô bình sử dập ở chai bà đệ cao nạ bà đệ xuân thị hơi về bần to mà phổ vẹn nè đoàn chẳng ấy ô bạc đi xay về chân nhầm bì ở tình năng nào ạ ảnh hay cả phùm than đi chỉ vết nè bà đệ xuân thị nâng hay phổ vẹn có rẻ xa bà đệ xuân thị nâng mà là hãy phổ vang này và quên nâng cư miên ạ lộp hệ tích tại cao na phổ vang nâng về chia vị ba đời ạ lộp hệ tích mà nô nâng lộp trao này nông chỉ vật nâng chỉ ria kệ chỉ rệt chỗ chết tại sông chê sông nó sông mới để ta chu được chỗ nhau sông chỗ chết sông đại đại khơi mà nô trao ở chỗ chết sông chẳng ấy đại chùa bể nè mà nô trao tại đó ria kệ đại chùa bể nâng cư dân ọt ai của tô quạt bán này để mau phi cam cam nâng ấy cam nâng cư thà về miền ạ lục hiện tịch nom ai phải đệ sân thị nâng có bàn tay và cơ nâng anh chưa ăn từ đời lục hiện chân bàn tay mình chưa ăn từ đời tổ sại thấy miền bản nhà tiền nè miền bản nhà chật chia không lâu thì dễ lắm nè chật chia vừa ní có chật vừa nú có chật và cái đằng hai đằng thoa bàn tay chưa ăn từ đời lục hiện chưa chết xong kề kề áo hay đời anh ở thằng này nè ở thằng này mau một tí ấy mau một tí về miền và đệ son khí lăng từ đòi ạ tổ sạ anh xong xa mới đấy mà ơi hay để rằng nằng à nằng mà đương vô lên chẳng à mũi á có viên nơi đó là phẩm pê tiệt để nó xong đây mệt ót tử nơi đó là phẩm pê tiệt nó cái này chạc chạc này đó nữa ở trong vô tự kịch luôn ai nơi chạc chạc này tì pi nương cứ xong đây thà nơi pê để phơ bon này na để mũi con ông chuyện một lần anh cứ miền ạ lộp hệ nâng anh có tích ạ tổ xạ có tích bám tại ạ mô hại tràn ấy dân chung ngồi ý bở ạ lộp hệ ạ tổ xạ tích cỡ mấy cỡ ạ mô hại tràn thả nâng ca phần xoam đi bởi quân nâng anh mau nâng về chân vì bố rừng ạ mô hạ chỉ bà nhà nâng về mình mến tập để ca miễn nông phê nâng ấy vì chỉ ốp bạn ấy say nây bà quân lập hình xoam mau chá ơn lập đập khô lập riêng thua nâng mau tới cứ tham miễn ca chlạp chế đắng tới nơi nông tịch ca nghe đại thơ nè là bó này cái tơ riêng chế tơ riêng chăng á ấy nè ấy nâng phơ phơ đăng ấy đạm đăng ấy à nâng chá ơn tạ đòi tàu xã cứ nè à nâng cứ thật luôn anh chlạp nên bàn tay kịch phơ ấy tỏ chật anh ấy cứ tha đòi tới việc tràn tỏ chật chăng kịch phơ đi về mình trơi kịch phơ nó về mình trơi chết để tỏ chật nơi bên mà phơ bọn nâng anh tỏ chật sang ở đằng ngõ tỏ chật nâng côn trai về mình nơi chui mơ anh ở lại giờ tới này tới nào khăn nâng côn trai nâng tia tê ấy khăn nâng rương đi khăn nâng rương nô tích lư mau ta trong phơ nâng đam bay nơi sau co mà crop ở trên ở đấy khăn nâng trong phơ nâng tia tê lô la tới khăn tràn rương á đời chân tới ạ tô xạ xa lên tích mũi nóng bọt nóng nâng thấy ạ lô phẹ có tích đài chả ơn cả đời lô phẹ tô xạ ạ à, lô phẹ tô xạ nóng mình mên bọn đấy ná ạ mên bọn này bắn tay về phớ ai ạ lô phẹ nâng ạ tô xạ xa lên tích đặt toán như chẳng về cắt á về cắt bê về lia nóng bọn nâng nếu nóng bọn cơ xa nâng thư thà bê về lia để dân thầm rạp ổng pinh ạ lô phẹ ạ tô xạ nâng lộp hệ tu sạ về si pê trong ọt là sao tệ mình tích đằng chẳng tới về bàn này càng ạ mồ hạ sạp tệ ông pơ cam mùi nâng ảnh dân pơ cam xênh xênh tiết về rương xênh về mến đôi đôi thế đấy bàn tế ông pơ cam mùi nâng nằm ở đệ sân thị và đệ sân thị miên ạ lộp hệ tích miên ạ tu sạ tích chứ ra tệ đòi ạ mồ hạ và cô nâng ca tư nông chiệt nâng rất tích là tiền rất tích là miên bà nhà mút á nàng riêng thua cả chắp vô chết sắp rút tầng ốc này khang phạm rỉ giáp á nàng cứ chạp chạp nông phơi lộp sắp rút riêng có cái ấy sắp rút
quan tài lục chân khăn chân dương đại khởi mình đâu chẳng đấy nâng mình đâu nâng cứ thay lục phe chân nè rìa kia cái chân tu sát cái chân bắn chật thứ ấy chật và cài vì vậy rồi tự tu tiên ấy nâng cứ thả ban lõa và xa chật cái nòng kịch càng ấy quan tài chập một máy chập khăn giờ lên nhá nâng về miền chẳng ấy đo từ tì bấy chật này mà đang chơi ra cứ phơ âm phơ bón nắng ạ phơ bón nắng cái mong để nằm ở cái môi trường mà nuốt á ạ lột khẽ tịch ạ mồ hạ tịch cho ra để ạ đồ sại chặt như vậy chẳng ạ đập toàn đấy chẳng thì bấy đoàn chẳng tới nằm ơi vì bà cặp đệ sơn thị tới vị ba nâng ấy cứ miên ạ lột khẽ nâng ạ mồ hạ tịch miên ạ đồ sại cho ra vì bạn đang chẳng kể cả na vì bạn đang bọc cùm bớp chẳng trong chỉ vật này và cô đang từ chẳng ai nàng chỉ ôm vào đây và trái ai và cô đang ăn trở ơn từ đau ấy lột khe trở ơn từ đau ấy mồ hạ nàng phần tế mình trở ơn từ đau ấy tôi sẽ nàng anh đang đang chẳng dân kết tập cam phần đầu dân và mạch tiền cơ đang bị bạn cặp đấy sân thị na mùi nâng vật trời khóc nê tự tam vật phết nâng á đôi chìa vị bạ và đệ sân thị tì mùi chẳng mà hà vị bạ tì mùi ớt đôi chìa thế ná mà hà vị bạ tì mùi nâng khla ạ lô phệ tịch khla ạ lô phệ tràn khla ạ tô xạ tịch khla ạ tô xạ tràn miên bà nhà nâng cả đôi bần tay miên bà nhà tịch miên bà nhà khlang khóc nê tiệt chẳng đoàn chẳng về miền ốp bạc này say vì vật đại sân thị nâng máu thơ mệt đời khỉa mà nó ạc đời khỉa tê chẳng dân còn máu ý vật tốt khỉa ná nâng còn máu ý vật tốt cứ thảm ní vì chỉ ốp bạc này say vì chưa trở rách chẳng còn đặc chúi này nóm chúi bình dưa lại khom xung xóm ạ lô phê ạ tô xa ạ mô hạ ở trà nâng mình mên dân cái em bán đấy ná dân cái đòi máy cổ xa là thua để dân vùng pinh cái nông phát triệu bọn nâng nàng dân không sinh xong đòi open insight này sẽ đây là o dân không ập rung tôi chỉ chờ rất dân chờ đợi lục phe chờ đợi tu sát chờ đợi mô hạ cả đói từ dân không răng đập vào thua không răng ập rung tu miền chết vầm pin bông cỏ xoài na đi mui ấy từ thả ở chờ đợi đói ạ lục phe ạ tu sát nàng ạ mô hạ chỉ pro cả đây không ở đa chỉ mui côn chay ấy ấy nâng về tư tam chờ rất chẳng tới bên đợt đòi tập pe na tăng chết vượt bốn từ từ tăng chết float mà nàng để pro cái đấy tham mà đá chết được tơ ni tơ nu trầm ban đấy tham ăn tham ấy ấy phần trả lời nâng đập bên nhà khăn từ đất thứ ban ngày nâng vì sao có bôi chia mẹ có bôi chia xa là hạ bôi chia soi chia bôi chia chỗ xa trên vì sao cầm ban ngày nâng chung ban ngày nâng phơ ban ngày nâng ban sáp cứ trâu tăng chết ở slot trâu tăng chết sừng ruộng cầm ao lộc phe tràn trâu tăng chết đập ở thôi miền bản nhà đôi chân ấy đôi tự ban cửa sao bên nâng tràn từ đôi ạ lộc phe ạ tô sạ ạ mồ hạ anh nông công ty vùng bay nó bàn sầm đầy đòi tự bón cho ra đòi ạ lô phê ạ đồ xạ mồ hạ đòi chân thế bậc quân nâng cao đang lo miền tên thiên nằm lo miền tên lục sầm đầy lo đòi tự thả xôm bay à rầm nâng chuyện tết của mình chọn chụp bẹ tiền nó đòi ạ lô phê nó tiền nằm miền tự thay ra khang chân lục từ mình cho ra tự đòi lô phê so cho ra tự đòi ạ lô phê từ mình ấy ạ tôi sợ mình nằm ơi chết để khăn khao đại tiệt hơi miên bằng nhà tiệt nâng cứ đau ấy ổng nát nây bà đại sản thị nâng bần tay mấy nâng xùm đánh ba mùi tị bấy à lấy tị buôn nha tị buôn nâng phần hai trăm tị buôn nâng ấy bà chú rô tị phạm của chú rô và lấy tị buôn cứ nè nâng anh phước bôn ấy nâng ạ lô khẹt cột tích ạ tôi sợ cột tích ạ mô hạ cột tích tích tương bây giờ mòn đòi chân tư nằm ơi bà đại sản thị vì vậy và cơ năng chân các chi mà nuốt men phân tay chân từ đây lục phép tu sạ mồ hạ năng đầm mà đòn chân đó năng ấy anh năng buồn nè ấy đó từ chồi mà buồn mập này tiếp để dây một tí và cơ năng ấy vừa bận thôi cửa soi để nom ơi cao nói chuyện mà nuốt nè cứ để dây một tí ạ lục phép lăng bình mà đòn tùy nè anh nâng rừng tôi ấy và dân chết kết vì rừng tôi như thế nâng bà nè ạ lô phẹt nâng khăn đó ạ tô xã ạ mô hạ về tạch tử vệnh đoàn chân nằm ở vị bạ và đệ sân thị cho ra đời ạ lô phẹt
bọc nâng cứ ắt chết chẳng ban ấy kê thấy miên chỉ rất tăng bị tô chẳng nào cứ là ắt ắt chết chẳng ban ắt chết chẳng đau kê thấy tăng bị tô ấy kê lên ai lên đó anh mình thật đau tia dùng ấy chẳng ban ấy bọc kê anh nâng về miên chỉ rất mau tăng bị tô mà chẳng ô đặt thông tới xong bây ở bọn nó sạt lõ vì xe ấy đang giang na cờ ắt đấy bởi dây bị thật chẳng ban và quân với trạch mai rồi vô là na vô là chết hơn cây sờ lan này bên chân tử là nằng anh đang bàn tay chập mùa mau chập mùa mau với nằm sâu chà tê mực mực hê anh đang bên miền chân tử tam tập hiệp nấy mình nô và nằng sai ăn bên tê nè nằng xong tư bận tơ sao đã lục ở ba sọ mà choi tiền sâu.